the state of Kuwait. We are deeply honored by the presence of His Excellency, Mr. Nawaf Al-Ahmed, Assistant Foreign Minister for the Americas. Thank you, Your Excellency, for joining us tonight. To start with, we will start with the national anthems. Please rise for the national anthems. First, the national anthem of the state of Kuwait. Now, the national anthem of the Republic of Nicaragua.
بسم الله الرحمن الرحيم. وهذه مساعدة الدولية يجرون الأمريكتين الأخ العزيز نواف أحمد، أصحاب المعالي والسعادة، أعضاء السلك الدبلوماسي، السادة ممثلون الهيئات والمنظمات الدولية المعتمدون على دولة الكويت، السيدات والسادة الحضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعدني ويشرفني أن أقف بينكم اليوم في هذا اللقاء الكريم لنحتفي معا بذكرى مرور 204 أعوام على استقلال دول أمريكا الوسطى. هذه المناسبة التاريخية العزيزة التي تجسد معاني الحرية والكرامة والسيادة وتدفعنا لاستذكار التضحيات التي قدمتها شعوبنا في سبيل تقليل مصيرها وبناء مستقبلها بإرادتها الحرة المستقلة. ففي مثل هذا اليوم 15 سبتمبر عام 1821 دولنا لحظة فارقة في مسيرتها حين أعلنت استقلالها إذانا ببداية جديدة تبنى فيها الأوطان على أسس العدالة والمساواة ويعلو فيها صوت الشعوب فوق كل صوت في إطار من الاحترام المتبادل وسيادة القانون والإيمان العميق بحقوق الإنسان. وإننا نحيي هذه الذكرى المجيدة اليوم فإننا نؤكد من جديد إيماننا التام بأن الاستقلال الحقيقي لا يكتمل إلا في عالم تحكم فيه سيادة الدول وتصان فيه إرادة الشعوب ويلتزم فيه بمبادئ القانون الدولي وميثاق الأمم المتحدة بعيدا عن التدخلات الخارجية أو الإملاءات السياسية. الحضور الكرام، تتضاعف قيمة هذا الاحتفال الوطني بالنسبة لنا ونحن نحييه في أرض دولة الكويت الصديقة. ولا يفوتني في هذه المناسبة إلا أن أتوجه بجزيل الشكر والامتنان لدولة الكويت قيادة وحكومة وشعبا لما تلقاه من كلام ودول أمريكا الوسطى عنها من دعم صادق ومواقف مشرفة، ونخص بالذكر وبكل تقدير واعتزاز حضرة صاحب السمو الشيخ مشعل أحمد الجابر الصباح أمير دولة الكويت، وسمو ولي العهد الشيخ صباح خالد الحمد المبارك الصباح حفظهم الله ورعاهما، تقديرا لجهودهما الحكيمة في دعم وتعزيز علاقات الصداقة والتعاون مع نيكاراغوا وسائر دول أمريكا الوسطى، ومساهمتهما الفعالة في تعزيز مسيرة السلام والتنمية والاستقرار إقليميا ودوليا. لقد قدمت القيادة الكويتية نموذجا مشرفا في الدبلوماسية الرشيدة والحكمة السياسية والانفتاح الإيجابي على العالم، حتى غدت الكويت بحق منارة للخير والعمل الإنساني والتعايش والدعم الدولي لمبادئ السلام والعدالة. نسأل الله العلي القدير أن يديم على سمو الأمير وسمو ولي العهد موفور الصحة والعافية، وأن يحفظ دولة الكويت وشعبها العزيز، وأن تظل دائما رمزا للسلام والعطاء والازدهار. السيدات والسادة، في نيكاراغوا وتحت قيادة حكومة المصالحة والوحدة الوطنية برئاسة الرفيق القائد دانييل أورتيغا سافيدا والرئيس المشاركة الرفيق روساليو مورينيو، عملنا خلال السنوات الماضية على تحسين بناء الدولة وتعزيز العدالة الاجتماعية والاستمرار في الإنسان باعتباره ركيزة التنمية وأساس المستقبل. وفي هذا السياق تواصل نيكاراغوا التزامها بدعم كافة الجهود الدولية الراضية إلى تعزيز السلام وترسيخ الأمن والاستقرار وتحقيق التنمية المستدامة، وذلك في إطار احترام السيادة الوطنية للدول ورفض التدخل في شؤونها الداخلية وتكريس مبدأ الاحترام المتبادل. فالاستقلال في جوهره ليس إعلان سياسي بل هو ممارسة فعلية للسيادة وتسيير بحرية القرار الوطني وصولا لمصالح الشعوب بعيدا عن أي وسائل خارجية.
وفي الختام نجدد التزامنا الصادق بمواصلة العمل جنبا إلى جنب مع شركائنا وأصدقائنا في مختلف أنحاء العالم من أجل بناء مستقبل أكثر ازدهارا وعدالة قائم على التعاون المثمر والتضامن الإنساني والاحترام العميق للسيادة الوطنية وحق الشعوب في تقرير مصيرها. كل عام وأنتم بخير وشكرا جزيلا على حضوركم واستماعكم. Thank you, Your Excellency. Now, His Excellency Francisco José Herrera Alvarado, Ambassador of Honduras. Good evening. First of all, I would like to greet each and every one of your excellencies for being here, and the distinguished guest, and His Highness Sheikh Ishal Al-Ahmad Al-Tawed Al-Sabah for his great effort to help us all in North Central America. And a special thank to my friend Nawaf that has come tonight. He is a very hard worker, and we appreciate all you do for our countries. Cuando celebramos nuestra fecha de independencia, procuramos que no sea un día rutinario, sino una fecha de reflexión en la cual mostramos a las futuras generaciones su significado y sobre todo la necesidad de valorar lo que hemos logrado y que debemos plantearnos como meta al futuro. Cuando dejamos de ejercitar esa acción sistemática como país, estaremos renunciando a enlazar de forma categórica nuestro pasado y futuro con el indispensable compromiso de fortalecer nuestra identidad nacional. Han transcurrido 204 años de nuestra independencia y precisamos consolidar cada vez más nuestros vínculos con los aliados y amigos del Consejo Mundial. Nunca antes como ahora esto tan importante. Debe resultarnos muy claro, independientemente de nuestra ubicación geográfica, que nuestras metas deben ser la paz y la prosperidad de nuestros pueblos. Honduras y Kuwait iniciaron relaciones diplomáticas en el año 1972 y hemos establecido acá nuestra representación diplomática en el año 2014. Ya habíamos reconocido la soberanía de Kuwait en el año 1960, pero nuestro apoyo decidido fue en 1990 y 91, en los momentos en los cuales Kuwait vivió sus momentos más críticos. Fue entonces que nuestro apoyo resurgió como la verdadera razón por la cual la amistad de nuestros países se consolidó. Hace 14 años hubo visita presidencial de Honduras a Kuwait y esperamos repetirla en el año 2026. ¡Viva Honduras! ¡Viva Centroamérica! ¡Viva Kuwait! Ambassador of El Salvador. Assalamu alaikum. It is a great honor to address you on this special occasion as we commemorate the 204th anniversary of the independence of El Salvador. A day that fills us with pride and inspires us to reflect on our past, celebrate our present, and move forward with hope to the future. On September 15, 1821, our people began a path of courage and determination, embracing the dream of building a free and sovereign nation. Over more than 2 centuries, El Salvador has faced challenges of many kinds. Yet the conviction has endured that independence is not only an historic achievement, but also a permanent duty. Today,
204 years later, El Salvador is moving decisively forward on the road to development, driving strategic initiatives in areas such as economic modernization, technological innovation, infrastructure investment, and the consolidation of security. Our government is committed to opening new opportunities for our people and ensuring that every Salvadoran can live in peace, dignity, and prosperity. In this endeavor, international cooperation is essential. I wish to extend our deepest gratitude to the state of Kuwait, a country that has consistently demonstrated solidarity and strong vocation for dialogue. Our two nations are bound together by a relationship of friendship, rooted in mutual respect and a shared desire to cooperate to the benefit of our peoples. Kuwait, recognized globally for its role in promoting peace, is a valuable partner with whom El Salvador looks forward to deepen ties in many areas. I am convinced that together we can expand the scope of our cooperation, develop new joint initiatives, and build opportunities that will further strengthen our bilateral relationship. Dear friends, on behalf of the government and people of El Salvador, I express once again our heartfelt gratitude to the state of Kuwait for its friendship and support, and to all of you for joining us on this commemoration. I am certain that the relationship between El Salvador and Kuwait will continue to grow stronger, guided by the principles of respect, cooperation, and solidarity that we both uphold. Let us celebrate this day of national pride, carrying high the spirit of freedom that our forefathers bequeathed to us and which 204 years later continues to illuminate our path. Thank you for honoring us with your presence. Live long El Salvador, live long all Central American countries, live long Kuwait. Thank you so much. Thank you, Excellencies, for your words. Now it's time for the carrying of the cake, a symbol of friendship and unity.